Oro phaimani. Oro kodin swkango 7 tarik May, matro salsa lummani pore khoroksa borok bwirok thwikha, Bhanupati Tripura, 47 bochor boyos. Je abo malaria rukni symptom. Hai tabok malaria ni pradurbhab, outbreak abo wngkhale hai hinya chwng. Kintu tabuk twi jorao i Gobindabari, Thalsora, Manikpur, Chakbeharogo bisi poti nongo. Chwng tini phaimani jate government jate alert wngna twi. Government kisa jate jai khaiwi age ageni simi kisa bahai khaiwi o ruk jate wngya twi, bono jate lukurokno songsar mana twi, tai bithi wathi ja nangmani rina twi. Tai kaisa wngkha chwng phaikha tini oro jotto huk khai chanai borok. Borok bahai khai tangwi chai tong, bahai khai samung tangwi tong. Belai khe je nangmani kok ba dukhoni kok wngkha, borok sago thangnai taldok wngkha regani samung kwrwi oro, taldok. Tai bata mannai rokbo regular bata manya. Chwng tini phaiphuru o norok jara khobor thumnai borok nukkhana lama bahai. Chamuruni simi Teskuli bo lama kwbai. Teskulini hoite i ei Thalsora bazar bai i berato lama nuknani bagwi jontro nango, chosma nango. Tau watwi kalai khai oro gari phainai ya borok ration je oroni lukurok hino chwng maisi masa nai ya chwng. Kintu sorkarni kono borok oro phainai phaiya. Oroni MLA Shambhu Lal Chakma khobor naiya. ADC ni borok abo naiya. Oro kaisa senior basic school tongo. Borok sago je bisio waisa wainwi bo salsa salnwi bo bono nukjakya. SB school matro teacher khoroksa bo phano bisio salnwi saltham nukjakya. Amtwi wngkha Tripura rajyoni triple engine ni sorkar, hira sorkar. Tipra Motha, IPFT, BJP ni sorkar kebo kuno nainai borok kwrwi. Aji borok no ang sakha je jotto o kokno tisadi, chwng MLA rok phaikha, Bidhan Sabha chwng tisanai, government ni mokolo chwng rinai, government jate je borok je tabok sisaiya thujak, oro hoite kisa sisawi thamawi jate lukurokno naikini khainai nungthok. Aboni bagwi chwng phaimani. Sir, khorok bwswk MLA tini logio chwng khorokba MLA oro phaikha tini, chini CPM ni Shailendra Chandra Nath, Nayan Sarkar, Sudip Sarkar, tai Ramu Das, tai ang phaimani. তো আজকে আমরা এখানে ছামনু ব্লকের এই পশ্চিম গোবিন্দ Current kiri de. Current. Kakha bo kha nini kakha. Kan si ho kono oi chini to. Yunani agere sibine yo vice chairman. Ekhon dekhe kan sar ki. 3% manush aile kande. Sob somoy. উঠতে পারে না। থাক, থাক। 10 বাজে তাই না? আচ্ছা, ছিলাম না। ও, আমি বুঝিয়া। এক সাইড। Radhacharan Debbarma song chief executive tongphuru oro bazar slamkha, o je nok sakao naidi building tangwi chwng aphuru nok rimani. 2018-19 salo. Tabuk orobo haino Tei kubun jaga hai, je jaga samung kwrwi, huk tangnairok kuno chubachu manya, tei bhata bo khub regular kwrwi, oroni bo Bangladesh o thangwi ganja thumnani, tei kubun jaga thangwi rang ajini ma thang tongo. Nogo chwlarok chwrai bwsa khusi kwrwi. Jotono thangbaijak. Nogo mai kwrwi wngkha. Chini Tripura hasteni, chini je Tiprasa amchaini tabukni obostha. Ageni slai tabuk aro de gam wngkha na chaya wngkha? Samung humung, ration ni mairong, bhata, barayong kisa sadi. Salai kisa? O nwng gari dungsa hwnwi phai. Other medical staff. I have one staff nurse and one pharmacist. And then only one. Yes. Staff nurse. Most of them are free. There is no, No, it's Nunam PHC, so it runs only OPD. We don't have any place to staff here. The clinics are for big area. Anyway, it was because there is, within our time also, many people. Sir, actually, like, I visited here one week before even the incident happened. There was no actually, can't say an outbreak or something. There are sporadic cases. Sporadic means that few cases are there. This is present in every village. And, like, I had a meeting with the BDO and the DWS SDO also regarding the drinking water. Okay. Yes. Jani jani bohok khaimani kokno ma sanai, kubui kokno ma sanai. Ma sanai. Aje vote phaikhlai to onek borok rok to wngnai wngnai sanano. I Thalchorani se prai 80-90 jona phataro tongo. Emni MLA rok phaimani rok ba. Chini sorkar phaiwi tamo rajya sorkar ni, tamo ADC ni kono samung humung mungsa kwrwi. Chwng Bidhan Sabha o kok tisago, kintu montri rok sago je jotto samung tongo, nok tongo, huk tongo, lama tongo, twi tongo, current tongo, kono somosya kwrwi. To tabuk ei je chwng kwrwi phano, rajniti ni khlainai borok kwrwi phano, omo tei tabuk jara media ni borok tongo, social media. Borokni aboni bisingtwi chwng kwbangma khobor mano. Borok mai machaya tongo, rog wngwi bithi, abo jemon oi je kwsa wngkha tak porjonto khobor lanai kebo kwrwi. Bata manjak rogo bata batil wngkha. Tabuk census wngwibo niyomito khlai manya. Salni poila tarikhe manthai kok. Kaje abono nongni khuktwi chwng khnanani ekdom, sorasori nongni khuktwi. Borok buini khuktwi khnayawi nongni khuktwi khnani bagwi. Je sorkarno jate chwng samana twi naidi, kubui tamo choli tong. Chini para, chini kamio sir, chini kamio borok se kwrwi kha. Bahai khe borok kwrwi kha. O border o BSF camp team no tobu joto samung thangbai jak se. Hingke Agartala o kom se kom 80-90 joni upor thangma. Ironi se. Oroni borok. Hingke aro khe to dini hajira khe 200 taka. Hingke Agartala thangkha ni hingke 400 taka mali upor. Ei ho, aro to 400 tong phano to khorok dur kabang bole. Nwng oro tongwi 150 taka phano nini jothesto. Nogo mai sabago, nwng oro thangwi 400 khlai, nini khoros wngano 200. Khoros hisab kintu 400 bai nini roni 200 soman, ar se kom. 200 taka, dingo 200 taka no se samung khainani maya hinkhe. Bon se maya hinkha. Acha, tabuk Bangladesh o ei je gandri thumnani borok bwswk abo thangkha nung. Oma, 10-11 jona ote tongo. Hai thai tongo. Thango phaiya de. Thango phaiya, awan jawan wng tongo. 10-15. Buini kok no le sanan tha, ang se khna phung, khna phungo khe no bachar ni nang tong. Chana se kri hingke. BSF rok. BSF rok no khoboi ma thango. Bangla, Bangla ni aborok le. Borok to kok re. Borok nugo. Borok nuk phano borok to kunu khaya. Kichu hinya. Na bongno bo kichu maro. Rwna nangya. Sudu chini ayoni BSF rok no se khol thana nang. Borok no khol thang khe to tei kunu nangya. Haya khe no mai se ma siya hingke. Ongkha CPM naikha, BJP naikha tabuk. Motha naigra sidi. Tipraland tei joto somadhan wngnai. Tabuk tamo sa? Tabuk samai no tangwi sanai ba borok ba. Chwng jete khe chwng ta rwnai sama ta. Phai no sa. Borok ba. Ha? Kupon regani rwnai. Hingke norokno lama kaham khe rwnai, current rwnai, nini mono kisa phunukdi, nini mono kisa nwng obo mano. Bai pore phainani yong bagwi tongkha bo ni. Chwng ma twi mung se nung tong khe ba. Pora o twi sini twi. Ha. Borok ni current twi chwng supply twi ma nai ba. Jolo dara hwnwi twi rok kwrwi bini. Borok tongna ba. Nogo nogo pipe rwgwi twi rwnani bo kwrwi. Kwrwi abo kwrwi. Ai kwrwi no tamo tongwi sa tongnai ba. Bui bono tongo. Acha, tai kaisa wngkha, iro tabuk je Khnaya. Khnaya na? Ehe. Bichirok mane phaio. Phaio, miya phu bothong phaijak, doctor rok phaio, bithi bothong phaijak, miya phu, miya phu, aphuru no phaijak. Aro rega samung wngmani bwswk Maya rega, maya le kakha. 5 mas rok chongkha. 5 mas. 6 mas rok chole. 6 mas rok, 7 mas rok chole khna. Rega chole ya. Hingke purbe to haiya, purbe cement soga tong phuru o. Rega to chole tongo. Current chole, current, current. Current le chwnai songba thangwi hino chwng orgo nuya current. Ha? Orgo, orgo nuya chwng current. O ba current phaiya le, o, jugini ya. 2-3 bosor kaka sa. Phaiya. Thok thaliya. 3 bosor thok na ba. 4-5 bosor kaka. Thauna je CPM sorkar, CPM sorkar tongphuni jorani thaumani. Pati rok bai chwng abono rwdi hingka. Chwngno bur rwdi, rwdi jiti rwdi hingka, rwkha jiti rwkha. Mungsa buya. Hai? Abono tai kaisa sorkar phaikha. Chwngno rwdi vote, chwng borokno vote rwdi paira rwkha. Mungsa buya. Hai? Borok le mothare abo le ADC ni borok rok phai de ADC. Phaio ta. Tamo khlai bo. Borok bo no hai. Borok ba phaikha hai jonosadharono sagwi sing khlai ta. Cha rwnai kaham na, atwi rok hi sanai kono khobor kwrwi borok ni. BJP ba tamo? Ha? BJP ba tamo? Bubagrani dol bile, bok tam, tam ya de. Bagran to, bagran dol nung na para. Bagran dol hin pano. Chwng tamo hi sanai ba? Rega. Bini bubagrani sera rok phai doro. Phaio ta, phaimano hai ta. Je vote kase kase wngkhe phaikha ta. Vote kase kase wngkhe phaikha, vote rwdi rwkha paikha thangkha. Tai nwng borok nuna ba borokno. Ha? MLA rokno bo nukha. Bok to saka bole. MLA rokno swng. Je nuya, vote jetiya sin se phaio, bora vote mankha paikha. Thangnai ADC vote o saka je abo rwkhlai. Bini pore tabuk Lok Sabha vote thangkha, Tipraland tabuk borok thangkha. Sadi sa bono, bono. Tamo sa. Bongni na, bongni ro prochar khainai tamo sa borok. Ration card se tei oino gari kono manya. Aswk side kuphung cholaio. Hingke aswk ba tai cholailiya. Obono tai hingke yo rang nangma chaya, gari phaimaya, ta watwi kwlai gari se phaiya wngkha. Hingke dealer wngnai borok wngnai wngkha, dealer wngnai Thalsra o, 23 kilo o. 23 kilo wngnai rok bag o hobak wngnai chwng. Gari se phaimaya hingke chwng dealer bai tubumaya chwng himya. Ha? Lama kaham khe se dealer o phaina ba. Lama chaya khe bai khe dealer phaina ba mai rok bo. Tei abono. Nwng oro je lama hamya sama. Uma. To BJP sorkar phaimani koi bosor kaka? 6 bosor cholai khana. Nukha lama kaham khe i kita de dusa nukha andar khe ba nuya. Hingka. Nge CPM tongphuru khe bahai tongmani? CPM tongphuru bo motamoti cholai o hai phoro. Gari le choya tongo na? Gari to cholai tongo. Lama kaham no tongo CPM tongphuru. Emne watwi kwlai man tengkhe hai bo cholai ya ta. Tei abono chini mukho. Nongni o mairum je godown hwnmani, abo khe CPM tongphuru khe tongo. Tongo ta. Tabuk BJP. Abo tongo hai phoro. Sabo phai, BJP phaiye? Emne BJP phai asini agawoi kisa kwrwi wngya bo. Godown. Chini Thalsra bo. Ni age to Thalsra godown cholai tongo. MDC se tongo hingke ba. Abo to godown cholai tongo. Godown mairum phiyokmani bo to bisi dok, bisi dok wngkha. Kakha, 7 bosor, 8 bosor la cholai khna. No. Ha? 9 bosor ta do. Noi rok cholai khna. Acha. Tangmaya khe? Tangmaya khe bahai no tangmaya. Rang mani, rang manya. Tau phano je rang konung ni aiwai nung mane tau phano rang mang paya. Ha? Arai nongni oro photo bujo de, photo buka, bar bar photo bujo joma rwkha. Haiya, rang damya. Ya de rok bar. Noyon Sarkar, Kulendra Chandra Nath, Sudip Sarkar. Chwng phaimani wngkha, je tabuk elaka rogo thangnai o aboni simi se, ei, bwsakni simi se kono samung humung kwrwi hwnwi sao. Tarpore malaria tongmani bini khobor rokbo khna. Jai hok, to nongni khuktwi ekdom kubui chwng sinangnai. Je oro bini obostha bo sorkarni dora tongni tongni tong kisa mansi. ADC ni rogo, rajya sorkar ni rogo. Abo khe sadi. Tamo minimum? Ha? Tongkho singkhe chwng je kono dagi hwnkhe samung hama chari. Gari gura langma hwnkhe current hwnkhe tongo. Nok kaham rok tongo. Je CPM sorkar thangwi BJP haphano chwng mungha se onumoti kwrwi chini. Langma tongha bo kwrwi kha, twi bo kwrwi, current bo kwrwi, godam bo kwrwi kha, hospital bo kwrwi. Abo bo chwng reja bamso se thangwi gandhi se tangma chao. Tao phaima se chwng twiya kho, election ni bising se chwng border ni supai dwkho gandhi tangwi. Teibo se rejago se chini kami borok se onek borok toi se tongkho gandhi tangnani. Phai se phaimaya kho. Gandhi. Bangladesh o? Bangladesh o. No sal bwswk ma tongya oro? Ba thangmani salsa, phaimani salsa nango. Oro tangnani khe pura 2-3 sapta ro nango se. Aroni gandhi je paituma bai, oro phalbai no bwswk income? Bwswk income nani 200 teka ra. Din go 200 teka se kg o matro. Bosoro manani somoi bosta koharok. Kg to emne mangna khe nini 2 sapta rogo 20 kg rok. 2 sapta o 20 kg. Tei 20 kg, 200 khlai phai khlai. 4000 rok. 4000. 2 sapta o se. 14 din. Emne tin char jon ase thana nango. 20 kg thumnani khoroksa borok abo na. O ma, tin char jon aro nango. 20 kg thumnani tin char jon nango. Sapta kainwi. Sapta kainwi bwsa. Tabuk kono bo kwrwi kha chini naira de. Thangnai go bo ta kaha bo coupon se rega se chwng lachiya. Pura 30 coupon kaka tobo porjonto rega maya kho. Hingke ba. Abo to kisa di wngsa kha, ma chiya manwi ase, obosta se wngsai tongkha chini o kami. Joto jaga phano hai wngkha tongo. Mai ma phiya tongo hai borok tongo. Baksa se chagwi ma tongphano baksa le nogo se tobo mairung kwrwi rok tongo koi ekjon rok. Aswk kami kotorma go siya ble sba ma chiya sba manwi ya. Baksa to do hai rok se tongo tobo. Aswk hachama rogo thangwi ma tongo tobo. Nini gari bo subida kaham khe se phaimya hinkhe. Tobo singse gari tai 2-3 mas ni pore khe watwi hinkhe gari sa hai manliya. Hinkhe nini ration card sorok na se tei school o thangna nango. Ration tongo, tongphano. Mano? Mano, tobo ta. Watwi ni din hinkhe na, ration mano de na, ration card rok. Hospital le khe thangano. O age, bamfront amale dise. Dan. Bidan. Eta lage lage. Baiksa, baiksa. Epre kai tu. Haising kai tu. Oi, bamfront amale, ada dise, dise, eta, eta, mata kumuri ya, la, bela kumuri ya. Ekta paisa na. Ei je tabok ADC o phainai rok, Tipra Motha rok sao je Tipraland wngnai, wngkhlai mungsa aro obab kwrwi wngnai, tamo, tamo sa borok tabok? Ha? 500 tikal ha tabu, puila 500 tikal se bata bana tangmanya. Sai ka khe mang bata bura bata. Manya, riga tu manya. Emne mairong, hatio mairong paila khalai ration le, ration to mairong dam kom. Hatio paila khalai bwswk abo dam bwswk? 40. Jai hok, sorkar to chwngbo sanai, tabukni sorkar bukhuk bai sago, samung bai kwrwi. Kintu sak sak boroknibo nijenibo kwsa auma tongnai. Ei je tabuk to dino rogni biaram wngo. Acha, chwng thangphu tama o. Bo, bo. Bihik de, oh, oh. Bwsarok bo lai tabo bokbo manjakjak. Bithi chara kha jotono. Sorkar emne kono chuba khade, sahajjo khade? He, bimani pore sorkar kono sahajjo khlai khade hwno? Oi, emo khabo. Abo panchayat secretary rok phaikha de nogo. Kebo khobor bo laiya. Kebo khobor bo laiya. Je nini nokni borok thwijak kha, abo hwnwi kono swngnani bo kono khaiya. Tini borokni mung tongma? Banopti. Banopti. Bosor bosor wngkha bini boyos, Sipuo? Thwimani wngkha bodol thwimani? 7 tarik. Emne abo manjagwi kulum chamani wngwi salsung. Ekdin. Nini mung tama? Donoram. I parani bole na? I parani tam bung tam no? Ha? Nini bwsa kaisa? Thik ase. Hindi. Chwng thangphu boti boti okhane jabo khlai. O lama boro manjak nai chwng. I lama di thangkle boro okhai nai chwng thangwi ono. O 32 kilo okhai nai. 32 kilo boro jaga bo. Bazar. Gobindobari bazar, bazar, bazar. Gobindobari bazar. Oro, acha, acha. Oro okhana, oro kok sa tongo, bose. Be time ke thang thangkhe samaya. Hindi, hindi ke tate hindi. Hwnkhe chwng bwsa sindo tini. Ei, takhurok bukhurok. Takhurok bukhurok, kok thaisa ang sanai. Sorkar, tabukni sorkar, ageni sorkar haiya. Khlai phano chwng abo khlaio. Tabukni sorkar bukhuk bai simi sanai, song bai borok kwrwi. Vote phaikhlai se sukurle phainai, rang twnai, puisa twnai, mangso bo charinai. Kintu nok borok bo sak sak kisa, kisa dai khlaima tongnai. Bishes khlai tabok i tungphlamani somoyo twiyo beramungo malaria rok manjakya tei kisa wansukdi, bini pore antrik wngya twi. Bamfront sorkar to Tripura ni sorkar, tabukni sorkar to Delhi ni sorkar. Tabuk to Delhi se ma thangnai no. Thik ase. Chalo. Chalo, hindi na.